Ini sunat pulang. Artinya jangan tapak tangan ini ditutup seperti orang yang memakai sarung tangan. Nang sunatnya jangan ditutup tapak tangan ini, membuka. Itu sunat pulang. Jadi kita sudah masuk pertama membaca usolli dengan betul. Kedua, maingatakan niat itu sampai sembahyang. Tiga, maimbaiakan maangkat tangan dengan hamzah Allahu Akbar. Nang keempat, telapak tangan ini membuka. Sudah empat sunat. Bal yukrahu sitruha. Oprot, oprot. Bahkan makruh. Sungai Puting, oprot. Tutupnya. Kecuali odor, misalnya musim dingin, terpaksa basarung tangan, itu kada makruh. Wa mutawajjahatan ilal Ka'bah, dan dihadapakan tapak tangannya itu ka jihat Baitullah. Jadi mintu Allahu Akbar mahadap ka Baitullah orangnya. Tangan, tapak tangan ni nah mahadap ka Baitullah mintu nah. Nah, mahadap ka Baitullah. Artinya jangan mintu nah, Allahu Akbar. Itu ngarannya bahadapan. Atawa ka balakang, Allahu Akbar. Jangan. Jadi musti nah mahadap. Jadi nang bisa terjadi mintu nah. Allahu Akbar. Nah, bahadapan tadi, ini bahadapan. Ini nang banyak nih. Maka jadi imam, maka lamun ditagur ini kada turun lagi. Jadi lepas daripada sunnah. Kenapa jadi lepas dari sunnah? Inya kada alim. Allah. Ada nang pernah hadap kepada, nah, Allah Akbar, jadi imam jua. Maka ampihi ja, pian jangan jadi imam lagi. Kada belajar aja ja. Liyaqa'al istiqbalu bibutuniha. Nah, supaya jatuh mahadap dengan parutnya, parutnya si tangannya, supaya parutnya ini mahadap ke kiblat. Itu hikmatnya, kenapa jadi mintu? Supaya tapak tangan ini menghadap ke Baitullah. Menghadap ke Baitullah. Napa pulang garang jar mintu? Nah, kalau menghadap kepada jihat Baitullah, itu ibadat. Nah, jadi lamun mintu nah ibadat ngarannya. Apabila mintu, itu kada ibadat lagi. Nah, jadi supaya jadi ibadat, kada mintu. Jangan mintu. Wa mufarrajatal asabi'i. Atau kepada maksyufatan tadi. Wa mufarrajatal asabi'i. Dan ditambah lagi nang sunatnya maranggangakan segala jari tangan. Tafrijan wasatan, ranggang yang sedang. Nah, itu. Jadi jari ini ranggang. Nah, ranggang kalu tah, sedang ranggangnya. Jadi jangan rapat mintu. Lamunnya rapat mintu, nah, kada dapat pahala maranggangakan. Sebab maranggangakan ini adalah sunat. Nah, itu. Jadi diranggangakan, nah, tapi sedikit saja ranggangnya, jangan nang mintu. Lamun mintu, urang handak bapanca. Nah, kasihan aja nang kada melihat di TV nih. Mana sudah kada melihat awak si tukang baca, kada melihat pulang. Kaina bulikan. Ampun maaf eh, kada kawa nukarakan TV, aturannya seikung nang datang sebuting TV, batuntung bawa bulik. Kanapa jadi samunyaan jari ni nih diranggangakan mintu nah? Kanapa? Hikmatnya pulang. Nah, liyakuna likulli udwin istiqbalun bil ibadah. Supaya setiap jari-jari nang 10 ini ada pekerjaan ibadahnya. Nah, itu pang tadi, apabila rapat, pahala sunat di jari kada ada. Apabila ranggang, ada pahala sunat. Apabila pahala sunat, ngarannya ibadah. Sampai kepada maranggangakan jari sedikit ranggangnya, jangan terlalu ranggang banar. Itu menjadi keuntungan lawan urang nang alim. Jadi sangat berbeda urang alim dengan urang jahil. Gawiannya berlainan. Mun urang jahil tadi mintu pang. Allah. Dalam kitab Mughni, nah itu, ujar sidin, nang sunatnya ujung jari tangan ini dimiringakan mahadap kiblat. Nah, ini di dalam Mughni. Jadi mintu nah, Allahu Akbar. Nah, ini nah, mintu nah. Mahadap kiblat. Nang tadi ujungnya mahadap langit. Nah, jadi ada dua, ada nang bacagat mintu, ada nang bamintu. Imam Ghazali miring kepada nang ini, nang mintu nah, nang mahadap kiblat ini. Hikmatnya supaya hati umpat tunduk jua kepada Allah. Ini jadi mintu. Samunyaan ada hikmatnya. Wa yusannu an yakuna fi raf'ihi muhadziyan ay muqabilan bi ibhamaihi ay ra'sihima syahmata udhunaihi. Wa bi ra'si baqiyati asabi'ihi a'la udhunaihi. Wa bi kaffaihi mankibaihi. Nang sunat lagi bahwa keadaan maangkat akan tangan tadi mamintangakan ia atawa mahadapakan ia dengan kepala ibu jari tangannya bapintangan lawan ujung nang di bawah daripada talinganya nang dua, dan dengan kepala dari semua bapintangan. Cuma jangan parak, harus ranggang tapi bapintangan. Nah. Jadi nininya, nah, bakanaan nininya tu jua. Nah, lawan tangannya nini pulang, nah. Pas lawan bahu. Allahu Akbar, ya kalau pas lawan bahu. Lihati nah jarinya, jari tangan. Nah, ya kalau, ya kalau tah. Nah, tuh. Jadi jangan ke atas. Kalau ya Allahu Akbar. Atau tak ke bawah, Allahu Akbar. Atau tak masuk, digawilakan pulang, Allahu Akbar. Ini banyak nih nang menggawilakan tuh, Allahu Akbar, menggawilakan. Atau mintu Allahu Akbar, kajauhan. Atawa tasingkup masakali, Allahu Akbar. Ini urang kedinginan. Jadi urang alim lawan urang bungul balain. Ini sama ada sumbahyang serohonan, apalagi jadi imam. Nah, ini sunat. Apabila sunat, kita sudah mengerti. Ini cara-cara Rasulullah. Sebab kita sudah sering mendengar bahwa seluruh ibadat ini adalah pondasinya mengikut Rasulullah. Nah, jadi nang ini melihat kelemahan, nang ini melihat kelemahan, lalu pada-padanya hormat bahormat. Nah, lalu pada-padanya bahu membahu, kada lamun sikut menyikut. Bahu membahu kada lamun sikut menyikut. Ilmu manfaat sebenarnya. Ada nang mengatakan tasawuf ini jar mahalang kemajuan dunia. Kita kada terima perkataan itu. Jalan Balimau, kita jalan Balimau. Tasawuf, lalu hati orang itu kada hubbud dunia. Manakala kada hubbud dunia, lalu katuju membagi-bagi dunia. Nah, dengan banyaknya orang bertasawuf, banyak nang membagi-bagi harta. Lantaran inya pemurah, tasawuf menyuruh pemurah, lalu rami yang bangun masjid, bangun langgar rami. Kita kada terima kalau orang mengatakan tasawuf itu mahalang pembangunan. Kita kada terima. Dengan adanya orang bertasawuf ini, rami orang mengeluarkan duit, celer itu, celer ini, celer ini. Cobalah mun kada bertasawuf, pada-padanya apik. Apa habar? Apa habar pada-padanya apik? Lawan awak apik, lawan awaknya apik, lawan duit apik, lawan rumah pang apik. Kada rami lagi. Coba mun belajar tasawuf. Dunia ini gunakan gasan akhirat. Akhirat itu kaya ini, dunia kaya ini. Nah, ini cacing, dunia ini cacing. Akhirat itu misalnya iwak napa? Iwak patin. Jadi kita umpanakan, diulah umpan, dapat patin. Mau orangnya memakai, lalu rami, nang sikung munjuk duit, sikung munjuk tapih, sikung rami lala. Kada lamun nang basalaman 10 kali lawan Habib, minta banyu tawar 10 botol, jawabannya terima kasih bahagia. Supan kita. Supan. Bah sidin sugih jua, napa pulang duit dibari? Limbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak. Rasulullah tak sugih jar rahmat, kanapa kita disuruh pulang baca salawat? Sabuting sudah, nang nyata aja nang di utak kita lah. Urang sugih kita bari, bah sidin sugih jua, kanapa pulang duit dibari? Bah ikam tak sugih jua, kanapa jadi bacari? Sugih aja sudah, kanapa masih bacari? Ini nang nyata-nyata aja nih. Sugih urangnya nang bari, pahala saurang dapat. Itu pahala dapat. Lagi pabila urang sugih tu kita bari, inya takatak hatinya, wah, ini sidin malajari aku. Nah, ini di sini. Jadi bu'istu mu'alliman di sini andaknya. Mencontohakan, nah, kisah Rasulullah nang mencontohakan mintu. Napa terima kasih bahagia. Supan kita. Salaman satu nih, igut-igut ka tangan. Ai, coba ayat Quran. Kita ambil nang pertama dulu, nang keduanya sambung jua kan. Kisah Nabi pang dulu lah. Itu dikias-kias kena. Ya kalau lah. Idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum sadaqah. Fa in lam taf'alu, itu minal ghafurur rahim, itu aja salah aja. Jadi ghafurur rahim itu salah aja, Kak. Ini nah, tambah ini berok, berok, minta banyu 10 botol lawan Habib. Ujar baju kaus kada dibari sidin, tapih kada dibari sidin, ya kalo, salawar kada dibari sidin. Masih banyak aja bisi tapih. Ai, mbak ikam tu banyak aja bisi duit, kada bacari jua lagi. Ini ya akhlak ngarannya ngitu tah. Nang basalaman kada napa-napa kada, nang baelang rancak kada napa-napa, akhlak ngarannya, tapi madmumah. Madmumah ngarannya. Ulun dilajari guru, pabila ada urang saleh tadatang di sidin lah, jangan bapapinta kita lawan sidin tuh, guru ulun malajari. Kalaupun kita minta doa, kada usah, kada usah. Sidin bisa haja doa. Nang penting kita bababari lawan urang itu. Kita nang bababari lawan urang itu, jangan bapapinta lawan sidin. Ini guru ulun malajari. Salaman 10 kali, terima kasih bila gia. Jadi silatun abdi baina nabiyyi, namanya. Nah, kaya bamamai kan, nah. Babinian di dapur kan mana kada dilajari, kada paham jua. Kada paham jua, kada dilajari. Nah, aku nah, bari sakian, ikam berapa yo? Lo babuatan ai inya. Munnya kada dilajari kada bisa inya. Padahal bini-binian di dapur tu nang mambari kita jua duit. Masih laki nang mambari. Bila saminggu 50.000 dibarinya. Kan sampai sabulan 200 tu. Lalu ada urang saleh, lalu handak silaturahimnya nih. Ya Allah, ya Allah, mun kada dilajari nih, kada tahunya. Nah, aku mambari sakian, ikam berapa? Mana duit tu datang di aku jua lah, jahilnya nih. Maunya mun kada dilajari kada tahu, tatap bini kita tu bahil jua. Tatap bini kita bahil, maka Masya Allah. Anti haramun ala kulli bakhil. Di muka surga tu batulis nyawa surga haram atas siapa aja nang bahil. Surga nang itu aja apalagi makrifat. Surga nang itu aja apalagi makrifat. Salama masih bahil kada bisa tabuka, ikam tamak balum habis dah 160 kali jar guru, jar guru Bangil kada dapat pang ai. Kada dapat, masih ada hubbud dunya di sini kada kawa. Bukan urang nang kada hubbud dunya tu kada bacari, kada bacari jua, tapi niatnya gasan napa? Sahabat tu bausaha jua, Muhajirin, Ansor, segala, tapi gasan napa? Ini kada. Amunnya kada dilajari bini kita kan, kitanya misalnya alhamdulillah kawa sudah babagi-bagi sedikit-sedikit aja. Bini munnya kada dilajari, maka ini qu anfusakum wa bini ikam nih. Mbak ya Allah. Mun kada dilajari si balum nih, mati kita kena. Ada lah nang mandidikinya lagi, mun kita mati ada lah mandidik. Ada coba lah manjuluakan jua. Kan ya kan? Anak pulang nanti dia, nah, ini anak pemburutan, nak. Aku bari sekian, nah, ikam berapa? Nah, anu ikam bakas kubari jua. Kalau urang buat sekian, bini buat sekian. Nah, mati kena kita, ingat si bini, oh, arwah abahnya bahari, tempo handak bamulutan, musti bapintaan. Ingat kalau, nah, ini ngarannya murid. Murid, buktinya nurut. Murid ngarannya, kan arti guru kita, man akhadta halahu. Syaikhuka man akhadta halahu. Wa qala, wa la yakunu syaikhuka man akhadta maqalahu. Kalau pandernya aja nang kita ambil, bukan guru kita. Nang ngaran guru kita nang kita turuti gawi sidin tah. Jaka sidin katuju, nah, basadakah katuju mambari makan urang. Nitu nang, nitu guru kita tah. Lamun nang pandernya aja kita ambil, tapi gawiannya kita maambil Abu Jahal. Gawian Abu Jahal nang dituruti, berarti syekh kita Abu Jahal. Mun guru kita tak katuju minta nah, katuju mangukus, lalu kita mangukus jua, guru kita kan itu tak. Mun guru kita katuju minta, lalu kita minta jua guru kita. Guru kita nang malajari tawadu, tapi kita katuju mangukus, lain guru kita ngarannya itu. Sabab sidin malajari tawadu, kita kanapa handak ka atas. Kada guru kita, biar kita bapadah itu guru unda, lain, sidin kada mangakui nyawa lain guru unda. Nang ngaran murid unda, nang manurut. Baginda. Bagus. Bah Rasulullah kan tu kada. Rasulullah kan menghormat nang tuha, menyayangi nang anum. Ya kalau lah memaafkan lawan urang alim. Kalau Rasulullah, lalu man lam yarham saghirana wa lam yarham. Kalau puasa ini, nah, kalau, nah, artinya dia ini mengaku, tapi laisa sudah. Rasulullah mengaku. Nah, di dalam Quran pulang, innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu shalih. Kam wa kam dalilnya banyak. Jadi nang pentingnya lisanul hal sidin kita turuti. Biar maqal sidin kada tapi kita kan tapi memperhatiakan maqal sidin, hal sidin nang kita turuti. Ya kasih yang katuju saudara-saudara. Nah, ayo kita saudara-saudara jua, itulah guru kita, itulah guru kita. Ini siapa nang kita turuti, itu guru kita. Walau kada bisa mangaji-ngaji, kada bisa balajar-ajar, tapi kan kepingin dia nak menuruti, ya itu guru kita sudah. Bisa. Nah, di situ tadi kita dapat jua pulang lah pelajaran nang, iya pang, aku banyak banar bisi guru. Siapa nih itu, siapa nih itu, siapa nih itu, itu gawi nih. Halnya lah, artinya kita banyak bisi guru halnya. Itu babinian kada yang kada dilajari itu kada tahu jua inya, kada bisanya. Kada bisanya. Dudukan dalam kamarnya, tak kelabahan dalam kamarnya. Melopet dalam kamar. Coba lah belajar. Umanya tu ada tamu nah. Tu ada tamu. Nah, ini duitnya nah. Siapa nang nukar? Siapa nang maharagu? Siapa nang basasaji? Siapa nang babasuh? Ulun babasuh. Ulun batukar. Ulun basasaji. Nah, ulun tukang kauti. Nah, ada ngarannya di sini nah, wa ta'awanunya. Amun kada dilajari, kada itu gampang, kada itu belopot. Siapa yang itu jua basatukar, itu jua basasaji, itu jua basuruhan, itu jua babasuh. Alah, pangoler. Lain. Kami. Ya kalau bagaimana? Nah, inya tatanda Allah Ta'ala jua kita. Wakhtilafu alsinatikum kah? Inna fi dzalika ayat jua. Nah, ada ayat jua. Nah, jadi dosa itu garetek dulu. Ya Allah, bangun pukul 4 kah. Tang bagaretek dilihati. Nah, guring ja dulu. Masih pukul 4. Hang garetek lah. Garetek dulu nang jadi guring pulang tuh. Hah? Garetek, nang jadi apa garetek dulu? Amunnya kada bagaretek, kada ada apa. Kada ada garetek, kenapa, kenapa, kenapa? Kiri, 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 kiri. Kada garetek dosa itu kada ada. Amunnya kada garetek dosa napa? Ditulis dosa lah. Ndak, ndak. Ikam jauh-jauh. Banjir, banjir. Ya, aku ampunnya. Nah. Samasta. Bakunyung mobil, bakunyung. Nang malihat napa? Jadi nang malihat nang salah, saurang malihat salah, urang nang jauh urang apa inya ya. Inna mana apa ya? Nah, sudah baca aja awal-awal Bukhari. Ini napa malihat jauh-jauh? Hendak. Urang dicium urang tetap kada ada apa lihat. Nah, oke, sudah. Ini lalu menutur urang dicium urang nah. Dicabut, dicamut, jak alus kita tu ampai jadi juara dunia, baasa pulang, turun ke bawah, antaran taikura. Nah, bakunyung pulang mobil. Hakadza tuaddi dzunub ila qaswatil qalbi, aku khawatirun garetek dulu. Nah, ini garetek ini dulu penting banar. Bujuran garetek ini penting banar, mun sedikit ja garetek ada kada baik. Nah, itu dulu. Bakunyung mobil, bakunyung. Nah, lalu betitik aja di hati. Titik sebigi hirang. Nah, itu tah. Itu dulu tah. Pak digawinya, tek, hilang. Allah. Pak digawinya pulang, tek, tek, tek. Wah, lu tatutup, ya. Lu tatutup, ya. Hah? Summa yuaddi ilal qaswati wal laini. Kemudian membawa kepada keras dan القطب. وإن كان هذا القاتل مبتدعا عاقب ذنب كان منك مع من ينكر الشيطان. Lamun kita tu bakas baibadah, tuntung baibadah, tang ada jua itu nang kada baik timbul di hati, padahal tuntung baibadah, nah itu syaitan nang belajar itu nang mahal. Amun nang bakas badosa jua, timbul pulang galatak dosa jua, jelas banar sudah nita. Itu jelas banar sudah nita. Itu Tuhan mahinaakan ngarannya. Bahasa kampung. Jadi, sambungnya basambung. Walhasil, walhasil. Itu kasidah Habib Ali napa jar tadi, ama amalul asir ruju'u li rabbihi, alam yadri anna dzanba yuktabu fi suhfi. Pabila lagi masanya lawan urang nang badosa handak bataubat, kada tahu pang nyawa dosa itu ditulis di buku. Itu maknanya tadi tuh. Habib Ali. وإن كان هذا القاتل مبتدعا عاقب ذنب فلم يكن. هذا في الأكثر لأنه يقتضي بدعوة الشر والإغواء كلها. ثالثها إن وجدته لا يرغب ولا يقتل بذكر الله تعالى والبعد من الهوى. Lamun sudah kita lihat dari nang jahat tadi, kada mau balamah-lamah inya, tetap dibawa bazikir jua tetap jua handak nang manggawi nang jahat, dibawa bazikir tetap jua hati handak manggawi nang jahat tadi. Itu ngarannya nafsu. Jadi nafsu ini dibawa bazikir kada mundur jua nya. Nah, itu nafsu. Dibawa bazikir ka nafsu kada mundur jua. Han, coba. Dibacakan Ayatul Kursi kan? Kada mau mundur jua nya. Ada kaya nang ilmi bahari. Siapa kah bakisah ulun ni dulu ada nang bakisah. Haji Abdullah kada dalam pagar. Haji Abdullah banyak sebutin tu kan bakisah dah. Rasanya semalam dah. Nah, kalau kaya nang ilmi jar biasanya takkan sidin badagang baru. Nah, sidin mambagi jua duit itu pian tangah malam. Jadi baras sebelek, duit kena segumpal dibuat di baras. Pukul 2 malam urang guringan tu kan junjungnya. Baras tadi junjung. فقال إذا أردت أن تفارق لنا قتل خير، قتيل خير يكون من الله تعالى أو من الملك، فانظر في بدنك فاعجب. أحدهما أن تنظر فإن كان قويا مصمما فهو من الله تعالى. Ini handak manggantang pulang, garatik ni bagus aja sudah, boleh kalau bagi jahat. Cuma apakah dari Allah garatik nang baik ni atau malaikat kah? Mun kadua-duanya baik aja sudah nih. Jadi jar sidin apabilanya itu kuat, nang handak mangarjakan kabaikan kuat, kuat, ujar Abu Julak artinya napa kancang. Nah, itu daripada Allah tah. Nah, amun inya bisa barubah-rubah, itu malaikat. Ya kan? Malaikat. Malaikat kada nulis, nyawa tahu. Nyawa, ya kada nyawa tahu. وأما قتيل الخير الذي يكون من قبل الشيطان استدراجا إلى شر يرجع عليه. Adapun anu, garatik nang bagus jua, tapi dari setan, nah ini bisa. Ini setan, nomor dua bayar utang. وأما الخوف فيحتمل أن يكون في إتمامه وأدائه الواجب عاقبة قول الله تعالى إياه. Kalau pina napa tadi? Artinya napa? Kalau pina kalau diterima orang. وأما بصارة العاقبة فبأن يتبصر ويتيقن أنه رشد وخير. ويحتمل أن يكون رؤية ثواب العقبى ورجاء bisa jua. فاعلم بأن موقف الولي معرفة الخواطر فرعا وعن النظر فيها ما استطعت فإنها من علوم النفس فلا تستطيع إلا يد الله. أما قتله الخدعة, adapun pasal kada menyatakan tipuan dan perdaya setan, فمجرد. Kalau sudah beribadah, فإن عصمه الله تعالى ربه بأن قال إني لمحتاج إلى ذلك لا بد لي من التزود من هذه الدنيا الفانية إلى الآخرة. Dijawab oleh si hamba nang dapat bantuan Allah. Ujar si hamba, ikam setannya menyuruh aku, manangati aku beribadah. Aku parlu banar lawan ibadat itu, karena aku ini di dunia mencari sangu, ya ibadah. Nah, ujar setan meminta, ayo sudah nyawa. Asalnya. Ya Allah, maksudnya, والإنسان عم عن أي محبوب. Kalau kita katuju lawan apapun, kita kada melihat lagi lawan keaibannya itu. Nah, jadi lamun sudah katuju lawan nafsu, keaiban nafsu itu kan melihat lagi. لا يكاد يبصر عيبه كما قال القائل: ولست ترى عيبا لذي الود والإخاء، ولا بعض ما قيل كنت راضيا. Engkau kada melihat akan keaiban bagi orang nang mempunyai cinta dan persaudaraan. Sebahagiannya pun kaitannya kada melihat. Sebab sudah katuju. Sudah tertuju. Ujar urang ini ya Allah. Apabila sudah cinta melekat, ya. Namanya tahi giginya rasa coklat. Wa ainur ridha an kulli aibin qalilatun. Pandangan dengan ridho hati, qalilatun an kulli aibin, menutupi seluruh keaiban nang dikatujui itu. Walakinna ainas sukhti tubdil masawiya. Tapi kalau sudah hati kada katuju, nang dizahirakannya di mukanya adalah kejahatannya. Jadi apabila urang kada katuju nafsu, apa-apa keaiban nafsu terbuka. Ini sudah kada katuju nafsunya. Tapi kalau masih katuju nafsu, kada melihat keaiban nafsunya. Fa idzan yastahsinul insan min nafsihi kulla qabihin wa la yakadu yattali'u ala aibin laha. Fa idzan artinya idza ahabba lah. Wa hiya fi adawatiha wa ma awsyaka hampir. Matrukin fi mabihatin wa halakin wa la yash'uru illa an yahfadhahu Allah ta'ala wa yu'inahu ala rahmati. Summa aqul, ta'ammal ayyuhar rajul nuktatan wahidatan muqni'atan wa hiya annaka idza nazarta wajadta asla kulli fitnatin wa qabihatin wa khizyin wa halakin wa dzambin wa afatin waqa'a fi khalqillahi ta'ala min awwalil khalqi ila yaumil qiyamah min qibali hadzihin nafsi. Seluruh anu fitnah, seluruh kasupanan, seluruh kerugian, kebinasaan, dosa, penyakit, samunyaan itu adalah timbul dari nafsu. Imma biha wahdaha aw bi muawanatiha wa musyarakatiha wa musa'adatiha. Fa awwalul ma'siyah lillahi ta'ala kanat min iblis. Wa kana sababuhu ba'dal qada'i sabiqi hawan nafsi. Iblis itu nang pamulaan maksiat. Pamulaan nang maksiat iblis. Nah, sababnya kenapa? Sababnya inya itu menurutakan nafsunya. Nah, jadi iblis itu maksiat karena menurut nafsu. Nah, apa nafsu iblis? Bikibriha, sombong. Wa hasadiha, pahirian. Jadi lamun kita tahu riwayatnya, ya kakala iblis tasombong dan pahirian selamat. Cuma lantaran sombong dicampur lawan pahirian, lalu iblis itu tadi cilaka. Maka kita ini ngalih banar pabila mandangar habar urang dapat nikmat lah, uma hati asa dikarukut bidawang pas keluar jalan. Apalagi malihat, mandangar aja terserah asal, apalagi lawan malihat-lihatnya makin ya. Nah, itu jadi kan. Nah, lantaran itu nafsu tadi, takabur dan hasad, alqathu ba'da ibadati samaniyata alfi sanatin, padahal beribadat 80.000 tahun. Iblis itu beribadat 80.000 tahun. Imbahnya timbul Nabi Adam, di sini gugurnya. Melihat Nabi Adam langsung gugur. Di mana gugurnya? Iri. Kan Nabi Adam yang diangkat Allah Ta'ala, iblis kada, lalu irinya. Kita ini bujuran, kadang-kadang minantu kalau diangkat Allah Ta'ala ya kan mintuhanya bairi, bilang terlalu banyak. Nya kalau dihinggapinya hantu di iblis ini kan nya bagaduh lagi. Ini nya bahinggap. Siapa kan dihinggapinya? Hah? Ya kan? Ya kan ini bakawinan baramian. Ini menang di tuha banar aja. Menang di tuha, tapi bunga. Tarahathuma syahwatun nafsi fi dzalik, wa hirsuhuma 'alal baqa wal hayati. Nah, ya kan, handak panjang umur, hatta darra bi qauli iblis, fakana dzalika idzan fi aunin nafsi wa syirkatiha, hatta saqata bi dzalika min jiwarillah, pandangan Allah. Jiwar itu pandangan kada jadi higa pang batampat. Haramul mahdhu ma yakunu bihi ilmun aw ghalibu dhanni. Lianna ghalabatadh dhanni minna tajri majral ilmi fi katsirin minal ahkam. Bermula haram yang 100% itu, yaitu yang kita katahui akan haramnya, atawa rasa-rasa di hati itu haram. Karena pangrasaan hati itu sama lawan pangatahuan jua di dalam kabanyakan daripada hukum. Fa amma idza tasawatil amaratani hatta tabqa syakkan la yakunu li ahadihima tarjihun indaka, fa dzalika syubhatun. Adapun apabila bersamaan dua tanda, tanda haram dan tanda syubhat, sehingga engkau itu ragu-ragu, tidak ada bagi salah satu dari keduanya itu lebih pada perasaan engkau, Maka macam itu dinamakan syubhat. Yusybihu annahu halalun wa yusybihu annahu haram. Artinya, boleh jadi halal, boleh jadi haram. Fasytabaha amruhu alaika waltabasa haluhu. Maka itulah yang disebut samar ngarannya, belum jelas lawan kita. Summal imtina'u 'anil ladzi huwa haramun mahdhun hatmun wajib. Kemudian kalau haramnya nyata, itu kita itu menjauhkan diri daripadanya itu wajib babanaran. Kadada tatawarannya. Wa 'anil ladzi huwa syubhatun taqwan wa wara'un. Adapun meninggalakan yang ragu-ragu, yang syubhat, itu karena takutan dan karena berhati-hati. Ya kan? Nah, kada tahu pang itu haram kah halal kah? Musia haram, lantaran ada takutannya, ada takwanya, ada bahati-hatinya, lalu kada mengambil. Mun handak tahu itu batakun lawan urang alim fikih jua. Bukahnya ka fikih kawa tu. Napa ujar fikih? Fikih itu lalu ampat ai mazhab. Ha, lalu luas ai furu' ngarannya itu. Hadza aulal qaulain indana. Fa in qila fama taqul fi qabuli jawaizis salatin fi hadzal zaman, fa'lam annal ulama ikhtalafu fihi. Faqala qaumun, kullu ma la yutayaqqanu annahu haramun falahu akhdhuhu. Wa qala akharun la yahillu an ya'khudha ma la yatahaqqaqu annahu halalun. Li'annal aghlaba fi hadzal asri ala amwalis salatin al-haram. Wal halalu fi aidihim ma'dumun aw azizun. Jika engkau bertanya, maka apakah jawaban engkau, hai Imam Ghazali, pada hukum menerima pemberian sultan di zaman sekarang? Ketahuilah bahwa ulama kita ikhtilaf padanya. Sebahagian berkata, setiap yang tidak diyakinkan bahwa haramnya, maka boleh diambil. Ada lagi berpendapat, tidak halal mengambil sesuatu yang tidak diyakinkan halalnya. Karena bahwasanya kebanyakan di masa sekarang ini, atas harta-harta sultan itu adalah haram. Yang halal di tangan mereka itu adalah sangat sedikit. Qala qaumun inna silati salatin tahillu lil ghani wal faqir idza lam yatahaqqaq annaha haramun, wa innamat tabi'atu 'alal mu'ti. Ada lagi berpendapat ulama kita bahwasanya pemberian-pemberian sultan itu boleh, baik nang menerima itu orang sugih maupun orang susah, apabila tidak diyakinkan haramnya. Hanya saja dosa itu terserah lawan urang nang mambari. Qalu li anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qabila hadiyatal Muqawqisi malikil Iskandariyah. Dalilnya karena junjungan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima ia akan hadiah daripada Raja Muqawqis, yaitu Raja Iskandariyah. Wastaqrada minal Yahud ma'a qaulillah subhanahu, akaluna lis-suhti. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi artinya minta utangi daripada Yahudi. Padahal Tuhan sudah mengatakan dalam Quran bahwa Yahudi itu tidak ada lain daripada haram pamakannya. Qalu wa qad adraka jama'atun minas sahabah ayyama zalamah wa akhadhu minhum. Banyak sahabat-sahabat bagaul urang itu dibari, mau aja menerima. Faminhum Abu Hurairah, wa Ibnu Abbas, wa Ibnu Umar, wa ghairuhum ridwanullah alaihim ajma'in. Qala akharun la yahillu min amwalihim syai'un li ghanin wa la li faqirin, idh hum mausumuna bidzulmi. Wal ghalibu ala malihim as-suhtu wal haram. Wal hukmu lil ghalib fa yalzamul ijtinab. Jika nang kadua kada boleh menerimanya. Qala akharun ma la yutayaqqanu annahu haram fa huwa halal lil faqir dunal ghani. Ada lagi yang berpendapat, apabila tidak diyakinkan haramnya, maka boleh mengambil urang nang susah haja. Mun urang sugih jangan. Illa an ya'lamal faqiru anna dzalika ainul ghasabi. Kecuali urang fakir tu tahu itu memang harta cuntanan. Falaisa lahu an ya'khudhahu, kecuali kada boleh diambil. Boleh jua maambil, illa liyaruddahu ala maliki, dikembalikan kepada yang punya. Wala haraja 'alal faqir an ya'khudha min amwali sultan li annaha in kanat milka sultan fa a'tal faqir falahu akhdhu bila raibin. Dan tidak ada dosa kepada orang susah mengambil daripada pemberian mereka. Apabila itu adalah memang miliknya, maka artinya si urang susah tadi boleh mengambil kada ragu-ragu. Wa in kanat min fai'in aw khirajin aw usyrin, jikalau adalah harta itu daripada fai'in, artinya harta fai', ya kan? atawa daripada hasil-hasil bumi, au usyrin, atau hasil daripada seper-seper itu, falil fakir fihi haqqun, maka orang fakir ada jua bisi hak di situ. Wa kadzalika li ahli ilmi. Selain daripada orang fakir, orang penuntut ilmu pun ada hak di sana. Qala Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, "Man dakhala al-Islam tha'i'an wa qara'a al-Qur'ana zahiran, falahu fi baiti malil muslimina kulla sanatin mi'ata dirham." Siapa masuk agama Islam hal keadaannya taat, hanya kada dipaksa tu. Membaca Quran pulang iya bisa, maka baginya ada bisi harta daripada malil muslimin itu tadi setiap setahunnya 200 dirham bisinya. Ruwiya pulang mi'ata dinar, ada yang mengatakan 200 paun. Illam ya'khudha fid dunya akhadha fil akhirah. Lamun dunia kada diambilnya, kena di akhirat saja. Fa idza kana kadzalik fal faqir wal alimu ya'khudhani min haqqihima. Apabila sudah demikian, maka orang yang fakir dan orang yang alim boleh mengambil haknya. Qalu wa idza kana al-malu mukhtalatan bi malin maghsubin la yumkinu tamyizuhu aw ghasban la yumkin radduhu ala sahibihi wa dzurriyyatihi fala makhlasa lis-sultan illa qiyadatuhu. Apabila harta itu bercampur dengan yang rampasan dan kada kawa dipisah-pisah, nah, atau rampasan kada kawa dibulikakan kepada ampunnya atau zuriat ampunnya itu, maka tidak adalah tempat kelepasan bagi sultan itu kecuali dibalikan habis. Wa ma kana Allah liya'murahu bis sadaqati 'alal faqir wa yanha, apa? Nah, yanha, ya kan? Wa yanhal faqir an qabuliha aw ya'zana lil faqir fil qabul wa alaihi haram. Wa idzan lil faqir an ya'khudha illa 'ainal ghasbi wal haram. Boleh orang fakir mengambil kecuali nyata-nyata haramnya. Falaisa lahu akhdhuhu, itu kada boleh. Wa hadzihil masailu la yumkinul fatwa fiha illa bi bastin wa syakkin wa tashkikin. Ini masalah adalah tidak bisa difetwaakan padanya kecuali mahajatakan dulu, artinya keterangan-keterangan yang luas serta ngalih ini. Wasti'abul qawli fiha yukhriju 'anil maqsud minal kitab. Wa in aradta ma'rifataha fatali' kitabal halal wal haram min kitab Ihya Ulumuddin alladzi sannafnahu tajidu masyruhan mubayyanan insyaallah ta'ala. Fa in qila fama taqulu fi silati ahli suq wa ghairihim, hal yalzamu radduha awil bahthu anha, wa qad alimta mujazafatahum wa qillata nazarihim fi muamalatihim, wa kadzalika silatul ikhwan. Apabila ada pertanyaan lagi yang kedua, bagaimanakah jawaban engkau, hai Imam Ghazali, pada pemberian-pemberian urang-urang nang badagang di pasar atawa saumpamanya? Apakah kita itu membulikakan bariannya urang dagang, atawa kita itihi dulu, kita bahas dulu? Sedangkan sudah dikenal bahwa urang-urang dagang itu tadi banyak mempergampang masalah muamalahnya, bahkan kada memikirakan halal haramnya. Bagaimana kalau mereka itu memberi tapih dan sebagainya? Dan sedemikian lah artinya pemberian saudara-saudara sama saudara. Fal jawabu, jawabannya, annahu idza kana zahirul insani salaha wasitra fala haraja alaika bi qabuli silatihi wa sadaqatihi. Wa la yalzamul bahsu. Apabila dilihat zahirnya manusia itu bagus, maka kada berdosa kita menerima pemberiannya dan sedekahnya. Dan kada boleh kita lagi itih meitihi, takun manakuni. Bi an taqul qad fasada zaman, fa inna hadza, yaitu dengan bahwasanya mangkata itu sudah rusak banar zaman wahini. Ini ngarannya jahat sangka lawan saudara seagama. Bal husnul dhanni bil muslimin ma'murun bih. Tapi husnul dhan dengan orang Islam itu diperintah. Summa lam, jadi janganlah itih meitihi. Kalau itih meitihi itu nak mencari kesalahan orang. Husnul dhan itu nang disuruh sesama Islam, bukan itih meitihi kekurangan, keaiban, kesalahan kawan. Kalau kita katuju hidup mencari kesalahan-kesalahan kawan, sekijip mata kan kelihatan. Tapi rugilah kita kada melihat kesalahan kita nang paling banyak. Dan hasil daripada kita melihat kesalahan kawan itu, kada melihat kesalahan kita, maka kita itu selalu ranggang hubungan sesama. Hasil daripada suudzon, ranggang. Ranggang. Kaya kita tah lawan ayam baranakan, gara-gara kita menyangka di hati, bisa-bisa dipatuknya, lalu kita bajauh diri. Jadi menjauhkan diri daripada ayam itu tadi karena ada sangka di hati, dipatuknya. Artinya menganggap bahwa ayam pamatukan. Pamatukan. Maka kita sama Islam kada boleh baranggang-ranggang, mesti kita bersatu, kita disuruh bercerai kita runtuh. Ada kalau bahari Maulidun Nabi Muhammad. Nah, di akhir zaman sebelum fajar dinaikkan malam Sanayan Rabiul Awal. Janganlah bersatu kita disuruh, bercerai kita runtuh. Ha, saudaraku, jar bahari. Hari di Darussalam menyanyiakan kita. Nah, gara-gara suudzon. Apabila orang ada di hatinya suudzon, maka itulah orang yang cagar suul khatimah. Ujar Imam Syafi'i. Orang nang ada suudzon di hati, itulah nang suul khatimah cagarnya. Adapun urang nang husnudzon di hati, itu urang nang husnul khatimah kena. Maka hantunya suudzon banyak banar. Kita ni bungul sudah. Kakawalan pulang bungul. Kita ni katuju maitihi kasalahan urang, kawal katuju maitihi. Pas sama-sama dia katuju maisap rokok karitik. Artinya suka mangaritik. Terserah aja pang, munnya handak suudzon, handak suul khatimah, amalakan suudzon. Terserah aja. Hasil daripada suudzon, ranggang hubungan kita. Nang asalnya rapat jadi ranggang karena ada sangka-sangka itu tadi. Apalagi maitihi takun manakunakan. Misalnya ulun ni lah, bakawal lawan Ka Asad. Ka Asad ni pina rapat banar lawan Guru Jainal. Ulun takuni, Guru Jainal, Asad tu kaya apa inya? Kaya apa inya? Bisa kah inya badusta? Bisa kah maitihi-itihi? Mancari ini tu, mana lawan urang kada ingat, mana mancari koreng urang. Kada tahu urang di awak sorang banyak jua rongak. Banyak jua kasalahan. Iya jar arwah julak, mun handak mangaji lawan unda, pertama jangan badusta. Nang kadua jangan HP. Nang katiga jangan manggaduhi urang. Lamun nyawa masih haja badusta atawa apik, sekali lagi apik, sekali lagi apik. Nang katiga, nyawa katuju manggaduhi urang, jangan ngaji lawan unda. Unda kada redo, inggan sini ja lah. Jangan berurusan lagi kita di akhirat, mohon maaf aja. Limbahnya sudah kena maamalakan nang tiga tu, dibari sidin amalan, wirid. Nyawa jangan kamari, kecuali ada mimpi. Manyapak kena bamimpi, lapor ulun bamimpi dibarak urang. Nah, lain. Sampai bamimpi badapat Rasulullah. Sesudah bamimpi badapat Rasulullah, hanyar diompenak dulu. Tinggal dikitan, dipenderi sidin, dipenderi sidin. Urusan dalam. Sebelum itu, sidin kada manderi urusan dalam kecuali zahir syariat saja. Karena orang kada bisa bamimpi badapat Rasulullah selama syariatnya balum bujur. Sekali lagi, manusia kada diberikan bab ruqyah kepada Nabi fil manam selama balum bujur syariat. Munnya kada bujur kan kawa. Kita tanukar anu kursi kunul banar. Ada lawang, handak mamasukakan ke dalam rumah, lurung lawang. Maandak kursinya tu luput, tahalang, maulah masuk? Tahalang, maulah masuk? Kada mau. Mesti bujur masuknya. Ya kan? Sedangkan Rasulullah itu wa anta babullah. Lurung untuk kita mendatangi Allah. Artinya makrifat. Lamun tahalang lawan syariat sidin, kada bakal tabuka lawang itu. Itu babur ru'ya masdud. Oleh sebab itu, urang bahari tatahui oleh nang kaya salik. Kata-kata salik nitu, urang nang sudah syariatnya bujur. Oleh sebab itu, julak syariatnya ini nang dibujurakan sidin dulu. Jaka lawan uma, bakti. Jaka bini diurus, anak diurus, badagang bujur-bujur. Nah, Itu dulu jar sidin. Muntung bujur-bujur. Apik dulu. Nah, macam luar-luarnya tu ja lagi. Dulu limbah sudah syariat, hanyar akhlak al-mazmumah tu dibuangi. Bari amalan. Banyak bemimpi udah Rasulullah, hanyar diampai anak sidin. Nang alim suruh ngisi kitab, ini napa pahamannya? Inya yang memaham, banyak pina pas pahamannya, bediam sidin. Manyeruput, inyik sidin. Inya pina ada nang kada paham jua, betakun, takunakan ke lain, jar sidin. Jadi kita ni manyadari ja barataan sudah, kanapa aku ni balum bisa bamimpi badapat Nabi sakali-kali? Maka sudah sadang aja pang umur nih. Nah, yakinlah bahwasanya kursi kita tahalang handak masuk ka lawang tadi, hanya kada bujur syariat lagi, wa imma bacari, badagang kada bujur, makanan, minuman, atawa maurusi anak bini kada bujur, atawa lawan kuitan kada bujur, atawa lawan jiran kada bujur. Itu sababnya. Di antaranya tah, nang disambat, padahal itu secara umumnya syariat belum bujur lagi, kada bisa bamimpi badapat Rasulullah. Udah sadang aja pang sudah nih, jaka salawatnya inna a'tainaka dibaca sudah, jaka bawudu jua, kada kiblat jua, jaka basalawar dijarat jua salawar, kada batahan babuka aurat untuk ja, ya kah? Sudah jua bini dijauhakan jua dulu. Kada tagal-tagal jua, kada mau jua. Sakali bamimpi tatap dibarak maling umpama. Nah, itu syariat balum bujur lagi. Sumbahyang kah, tagal kada batumakninah. Ini apabila syariat balum bujur, kada bisa tabuka. Amun urang tu syariat balum bujur, bamimpi badapat Nabi, itu lain. Lain. Lain inya banar ja mangira-ngira. Rasa-rasanya Rasulullah pang parasa ulun ja, parasa ulun. Yang kada sidin bapadah atawa urang lain madahkan di dalam suara waktu dalam mimpi tu jua, mun sorang marasa-rasa, sorang ngarannya maraba-raba, urang maraba-raba tu, urang maraba-raba nitu, urang cari iwak. Raba-raba. Raba-raba. Apalagi anak nang yaqazatan. Nah, jadi mesti syariatnya ini dulu. Kita ni mesti. Apabila kakawalan itu tadi marasa-rasa di hati pulang. Walau zahirnya urang tu bagus, hatinya pulang dirasaakannya. Amunnya hatinya kada katuju, kada maambilnya. Kada mamakainya, kada makannya. Ini tasawuf urusannya di hati, istafti qalbak. Wa in aftauka, wa in aftauka. Jadi dua nih, syariat aja kaduanya ini. Syariat di luar tadi fikih, syariat di dalam itu ngarannya tasawuf tadi, ya wara' nih. Kedua-duanya itu. Tapi kalau urang wara' ini tasakit sedikit daripada urang nang zahir tadi. Urang zahir itu asal zahirnya bagus, ambil aja sudah. Iya nang bagodang tapih bisi. Tapih ni dibari urang bagodang. Dijualnya kena dulu. Itu sudah ya, jadi inya jua. Ini tuan guru dibari urang tapih Samarinda, banyak banar bajual. Bahkan tapi tapakai jua dijual lah, kada tasana jua. Sidin. Tapi kalau kita balaku artinya wara' nini, hadang dulu. Ni urang ni bari, urang Samarinda jua bari nih. Tapi urang ni dilihat bagus aja pang. Bagus aja pang zahirnya. Ya kah? Anu, inya manakuni di hatinya jua pulang. Kada manakuni lawan urang nitu pang. Ini di mana pokoknya tapi ini? Di mana duitnya pokoknya? Kada mintu kada. Secara mendetail kada, cuma hati. Tak buka ke hati. Caranya minta pitulun hati, sesudah hati kosong daripada akhyar, hanya ingat lawan nur, limbahnya nur ja timbul di hati kena. Napa? Nah, gitu. Itu ngarannya istikharah hati, istafti qalbak. Walaupun ini kada samunyaan hati urang, matinya tadi hati nang kosong dari akhyar. Waktu itu hanyar lihati napa nang timbul di hati. Iya tah nitu, nang kotor awal nitu, nang musamman nitu. Ya nang minallah bujur. Nah. Wallahu yaqdi bil haqq. Wallahu yaqdi bil haqq. Anu, apa mana, wala tas'al, nya nah, fa hukmu syar'i an ta'khudha ma ataka mimman zahiruhu salah, wala tas'al illa an tatayaqqana annahu ghasbun kah. Nang harum ini. Wa hukmul wara' alla ta'khudha syai'an min ahadin hatta tabhasa anhu ghayatal bahsi wa tastaqsiya ghayatal istiqsa, fatastayqina annahu la syubhata fihi bihadhin, wa illa fataruddahu. Wa laqad rawaina an Abi Bakrin As-Siddiq, dan ada jua guru nang baca ruwina. Anna ghulaman lahu atahu bilabanin fasyaribahu, faqala al-ghulam, kuntu idza ji'tuka bisyai'in tas'aluni anhu, wa lima lam tas'alni an hadzal laban? Faqala, wa ma qissatuhu? Qala, raqaitu qauman fil jahiliyah fa a'tani hadza. Fataqayya'a Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu wa qala, Allahumma hadhihi maqdirati wa ma baqiya fil uruqi fa anta hasbuh. Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ada bisi gulam membawaakan lawan sidin lawan susu. Maka diminum sidin langsung susu tadi. Ujar budak tadi, nang kabiasaan ulun pabila membawakan pian sesuatu, pian betakun dulu. Nang sakali ini kada betakun, apa sababnya? Kahausan banar kanapa? Iya. Ujar Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anh, dimapa kisahnya dulu susu ini? Tapi sudah takinum. Nah, ujar si budak tadi, bahari lagi baluman Islam, ulun itu jadi tukang tatangguhan. Ulun ni batatangguhan, manangguhakan nang gaib. Tapi ini zaman balum Islam. Zaman balum Islam, ulun ini badadukunan, bamamaliman, manangguh-nangguh intan nang dalam tanah nah. Padahal jakanya tahu bujur, baik inya maambilnya. Cuma daripada handak dapat duit, lalu handak batatangguhan ni nah. Ini zaman jahiliyah. Lalu ulun dibarinya upah, maklum lah tukang tangguh. Ini dibari budak saja banyak manangguhakan, barinya kada nang banyak manangguhakan ulun boleh. Kada minta kada.